4. Garddio. Dwi'n newydd ymddeol fel meddyg teulu ar ôl rhai blynyddoedd mewn meddygaeth. Yn wreiddiol oedd yn ffordd ymlacio, dweud y gwir, o diwrnod caled y waith. Fe allan i'r ardd amryw awn i ddwy gyda'r nos. Mae'n ffordd ymlacio. Dy'n ffordd wrth gwrs gael cynnyrch, blasus, o meddus a mafon a tatws a cennin a nionod a bob math o bethau. Un o'r pryderon mwyaf meddygaeth dyddiau hyn ydy'r epidemig o glefyd siwgr sydd ar y gorwel. Wrth gwrs, bod yn ecolegol a bod yn iach, dwy agwedd o'r un peth ydyn nhw'n dweud y gwir, achos mae bwyd ecolegol, hynny, bwyd sy'n cael ei dyfu yn agos at lle mae'n cael ei fita, bwyd sydd yn dibynnu ar lot o gemegau ac yn blaen. Yn reit aml yn blasu'n well ac yn rhatach reit aml. Mae'n rhyfeddol bod ni'n gorfod mewnforio ffa enghraifft sydd yn tyfu fel chwyn, mae'n rhoi cyfled nhw, a tatws y fath. Beth sydd yn yr ardd? Wel, ni newydd plannu kidney beans a broad beans a garlleg. Mae chives, mint, carents coch, carents di a eirin mair. A ni wedi bod yn llwyddiannus gyda rhain. Maen nhw'n gwneud yn dda iawn i wneud jam bob blwyddyn. O fytach bwyd eich hunan, hynny yw hynod o'r chydig ni'n tyfu. O weld o'r cychwyn a gweld sut mae'n tyfu ac i ddod i ddeall. Chi'n teimlo yn fwy agos at sut mae pobl wedi byw ar y ddeiar ers gyhyd. Ac os ni ddim yn dechrau sylweddoli eto o ble mae bwyd yn dod ac yn rhoi mwy o bwyslais ar wneud y pethau i gynnal y planed, felly mae'r blaned yn gallu cynnal ni, ni yn mynd i fod mewn trafferth ofnadw.